Үбэр Байгалай хизаар, Агын Буряадай тойрог адуу үсхэбэрилгын гүн заншалаар урданһаа суутай юм. Августын 7-до Хара Шэбэр нютагта адуушад сугларжа, шэнэ ипподромой нээлгын баярта зорюулагдаһан урилдаанда гүйгөөшэ моридоо табиха. Апрель һара соо нютагай моридто дуратай, мори гүйлгэдэг, мори һорадог шодоогууд суглараад, администрацида, главатаяа нэгэ суглаа шэнги юм хэһэмди. Тиигээд ямар юм хэһэн гээшэб гэхэдэ, ипподром хорёотой, более нэгэ энэ сагта нэгэ таарамжа гэжэ удхатай. Инициативная группа создавайгаад лэ, яахадаа хэхэ байгаабди, тэрэ мүнгэ алтаяа хаанаа оруулха байгаабди гээд лэ. Тиигээд тэндээ эхилээбди, мориной урилдаа хэхэбди, 10 дистанцитай, шагнал признуудынь яһала һайн байлгаха гэжэ оролдожо байнабди. Хоёр мотоцикл основной приз. За, тиигээд нэгэниинь большой приз Хара-Шэбэрэй гээд тэрэ 2400 и 1600 метртэ энэ буряад үүлтэрэй моридто гээд, именной приз, Дымбэрлэй Балданай приз гээд учреждайгаа, тээ. Тэндэмнай хоёр мотоцикл байха. Хара Шэбэрэй адуушад ипподромтой боложо, бүри эршэтэйгээр ажалаа ябуулна. Залуушуулай һонирхол татаха, шодоогуудые һургаха, олон гүйгөөшэ моридые һорихо түсэб урдаа табинхай. Энэ зун мори урилдаагаар мүрысөөнүүд нютаг һууринуудаар үргэн дэлисэтэйгээр эмхидхэгдэнэ. Алтаргана нааданай урилдаанда Агын гүйгөөшэ хүлэгүүд эрхимүүдэй тоодо ороо. Шэтэ хотодо үнгэрдэг заншалта мүрысөөндэ баһал үндэр амжалта харуулаа. Үнөө гээд бодоходомни, жэл бүхэндэ моридой хурданиинь илүү мэтэ ондоо боложол байна. Арай бүхы хүбүүд шадабаритай, бэрхэ боложол байна. Тиимэл даа. Арай аргагүй бэрхэ. Тиигээд тон оролдоһон хүнэй юм шадабариниинь үнөө гээд нюдэндэмнай хуу харагдажа байна. Шадал яагаад мори сэмгэнь халаагааб, яагааб, дотоо ябуулһан бэ гэжэ үдэлээ хуу гараһан. Тиимэл даа. Догой нютаг тоонтотой Батоев Будда аха тойрог дотор гансаараа моридой һоригшын мэргэжэлтэй хүн. 1988 онһоо эхилжэ адуунтай носолдодогби гээд хөөрэнэ. 70 наһа хүрэтэр нэгэшье тэрэ дураниинь буураагүй. Хара Шэбэр нютагта болохо мори урилдаанай һайндэртэ Будда Дамдинович заабол хабаадажа, моридойнгоо хурданиие туршахал байха. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Александр Парфёнов, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.